Элькунысь тодосчиос но ӧнерчиос дышетӥзы, тодматӥзы бесерман егитъёсты туннэлы азинлыко проектъёсын, огазеяськонъёсын, соослэн ужан амалъёсынызы. Та пумиськон люкаськем калыкез асьсэлы нимысьтыз дэменлык кылдытыны сӥземын вал. Если бы не было посылов, если бы не было желания, тогда вряд ли бы мы собрали сегодня активную молодёжь бесермянскую. То есть вот сегодня было видно, что всё равно ребята заинтересованы. Да, их немного пока, но это ребята, которые горят желанием. Луонлыкъёс вань. Гуртъёсын бесерман культурая центръёс кылдытэмын, калык ансамбльёс ужало, огазеяськыны гинэ кулэ. Шамарданэсь ке басьтоно этот егит калыкез, соос всё равно везде участвовать каро. Например, милям пинялъёс, вань милям это «Спутник», «Зарни крезь», соос милям везде участвовать тоже пинялъёс каро, ну, учащиеся имеется в виду. Везде фестивальын но, конкурсын но соос этот вельто. Ӧнерчиос пусъё: арлыдоосты капчиенгес ке огазе люканы, егитъёсты секытгес. Ас валанзэс будэтон ласянь трос ужано. У меня папа русский. Бабушка, она точно бесермянка. Мама является по национальности удмурткой, а я русской. Бесерман егитъёсын пумиськон берпуметӥез ӧвӧл, туэ эшшо одӥг семинар радъяны чакламын. Со дырлы нимысьтыз огазеяськон кылдытон пумысен мылкыдъёс но пумен юнмалозы ни дыр, верало Эшъяськон юртысь ӧнерчиос. Александр Бекузин, Руслан Нурихметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.